Please, please. Ayan, please. Please. Thank you, Mom. What do you say? What do you say? What do you say? What do you say? Dylan. Thank you. Sa'yo na, bigay nga ng lolo yan. Bigay nga ni lolo sa'yo yan. Kung gusto rin niyang laruin niya. Ay, Mom, thank you. Kailangan mo yun. Wow. Yeah. Count. Count. 1, 2, 3. Again. Wait. Just wait. Oh. Dali. Oh, throw ka doon, throw. Dance. Dali, 1. Go! Stand up. Ayun na. Oh, dali. Stand up. Wala na kasi pupunta doon, bakit yun? Punch! No more. Oh, yan. Wag yan. No, yan. Dilan. No. Wag yan. Go. Ready? Let go. Go. No, jump. Oh, dali. Tamaan lang na ulo. 2, 3, Go. go! Wala ko lang na ganun. Oh, tayo isang kaas. Go! Oh, dali. Throw mo, dali. Throw. Push! Throw. Look! Ay, throw. Yeah. Dirty. Ay, dirty dyan eh. No. Don't run. Kuya naman sa mga taas. Diyan ka lang, wait the ball, wait the ball, ayun na. Wait the ball, wait, ayun na yung ball, wait. Kinabugil na bola mo. Oh, may ipot yung pera niya. Oh. Hiram lang, hiram. Oo. Open your eyes. Dylan, close your eyes. Open. Again. Again, close your eyes. Good night, Hash. Close your eyes. Close. Oh, close it. Oh, no. Close. Open. Say bye-bye daw. Oh no! Bye. Oh no! More. More kiss. Close your eyes daw. Close your eyes. Sleep na. Silly face. Silly face. O angry face. Happy face. Sad face. So, silly face. Bleh, silly face. Angry face. Happy. Happy. Smile. Hello, Hash.
This one. Naglabas na ng show cross border ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LT ng bus driver. This sa Butter. Isa naman ang patay sa Carpolo, sasakyan sa bayan po ng Ipil, Zamboanga, Cebu. Nasubsub naman sa likuran ng bus ang isang nakamotorsiklo. Agad naman na isa. Mama, anay, pipi, anay. Video nyo yan. Mama, onion. This one. Naglabas na ng show cross Kasi- border ang Land Transportation Franchising and Regulatory bus driver. This sa Butter. Isa naman ang patay sa Carpolo, sasakyan sa bayan po ng Ipil. Nasubsub naman sa likuran ng bus ang isang nakamotorsiklo. Agad naman na isa. Baby, Max, bed. Mama, anay, pipi, anay. Video nyo yan. Mama, onion. Careful, ha? Siya. Stand up. Okay, all done. Tara na, mainit. Guys. Dylan, look at mama. Dylan, look at mama. Psst. Dylan. Say hi. Huwag mo doon! Lalo kasunod yan, oh. Ebo. Nalaro sila Lin, eh. Naghahanap ng nanay si Bilog, ayun. Nakakita ng nanay. Ay, sarado mo yung pinto, be. May oram pa yan. Ikaw, may isda ka pa. Sure, apple. Very good. Oh, this one? Tomato. Oh, this one? Garlic. Oh, this one? What's this? Lol. Nalaro sila Lin, eh. Naghahanap ng nanay si Bilog, ayun. Nakakita ng nanay. Ay, sarado mo yung pinto, be. May oram pa yan. Ikaw, may isda ka pa. Very good yan na. Oh, okay. Ano mo maserte? Dito, dito. Yan, yan, yan. Very good ah. Okay na. No, close ha. Tutuwal lang kasi ito, hindi ko marunong balas. Yeah. Close your eyes, close your eyes. Close your eyes. Ilan shoot? O, dali!